Panjake sane mekatah kutus diri sane ketitah oleh pidana lemuan renggo nemangkin sampun perside ngemargiang sapetitah itu Panjake raris masesere nyerepin ide Brahman keling ring seluwiring linggih irike kararefin nulih kutus diri Alawo ngrenago danono Saiwati pemargin para penyerep sane kutus punika panjake masesere punika mitehan nyantos raup rejagat bandara negara mangkin kucapan berat mano kelin ku sangkaning peswecani de sangyang parama kawi irike ring jagat bandana negara wau preside kepanggih mungguing ide Brahmana keling ngene nakide si panjake rau nemangkin rares ngerini ide mawacan dia mai paman para panjak gel-gel kemudian yang paman main kemudian paman menentukan teke sik tongos babon ni cekliu pesan bukedan penyakit matur Wau kadiasa punika pitaken ide Brahman nekling nemangkin raris para panjaki sinalih tunggilnya digelis matur bambang ampun Ratu Pandita luwe titiang puniti rauh ringgalah kadimangki gumanti jagi munga sampur ringangan singgi Pandita langgana nyoba
Haratu titiang nasampura ring singgih pandita arep ning tawon riyen titiang pangkat nyoba minekadi linggih sang pandita memang kerti tiang keputus sangkane paring dikandukirin punika sane mawinan memang titiang rawuh mriki nenten wenten tiyos wantah pinakedute oleh dalaman Gusti titiang puniki rawuh mriki wantah sangkaning kautus oleh Gusti titiang nenten wenten tiyos wantah ide kalon watu renggo memandati pandita katuring dalam titiang mriki wantah sangkaning ketitah oleh ide memendak singgih pandita jagi katuring Gusti titiang ide dalem watu renggo